Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Egueru pe typycha. Trae esa escoba. Pe vaka ikyra. Esa vaca es gorda. Pe kure ipiru. Ese chancho es flaco. Peteĩ ka'i. Un mono. Aguyje ndéve che irũ. Aguyje ndéve che irũ. Gracias a ti mi amigo. Che amba'apo porã. Che amba'apo porã. Yo trabajo bien. Amopotĩ pe mesa. Limpio esa mesa. Ajohéi che ao havõme. Ajohéi che ao havõme. Lavo mi ropa con jabón. Che túva ojapo va'ekue chéve peteĩ kyha. Che túva ojapo va'ekue chéve peteĩ kyha. Mi papá me había hecho para mí una hamaca. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.